kasla diag maklo panagapukaw ko kakaisuna ayat ko diag maninam nama aman suliso ka bayat kaawan ko narukob man gaya daita nakemo kararwaken pusong di mo pinanuno to'y sakripisyo rigat ko pinto no pagkaragsagan di panagsagaba awan mabaling ko no namnamae madina kon kasapulan siya kon tay lipatan nung naragsak ka di ta sidong na palubusan ka nga rin Gemno den tempo albaw nga ababawi ka pamakawan ko diya may panamnaman no namnamaem adin akon kasapulan siya kon tay lipatan lagi-lagi pa mo ang dinakurangan kenang pasolan tako'y ayan tain pariklat ket awan umarpap ngintin subat mo na sa emkelindo pusok di sinugatan abkes ken panaas di inaklinatan ken kaaman ang gawila no naragsak ka di ta sidong na palubusan ka nga rugi Gemno dumteng o adaw na ababawi ka pamakawan ko diya may panamnaman no namnamaem adin akon kasapulan siya kon tay lipatan lagi-lagi mo ang tinakurangan kenang pasolan tato'y ayak nain barik na ket awan umarpap ngamtin subat mo na sa emkelindo usok di sinugatan abkes ken panas ti inaklinatan ken kaaman ang alila